Halo guys, ini di Pikom Ludo Blitar datang sebuah speaker aktif portable. Ini adalah kiriman dari subscriber Pikom Ludo Blitar, yaitu subscriber dari Kabupaten Blitar. Jadi untuk lokasinya tidak jauh dari Pikom Ludo Blitar. Maka dari itu kemarin langsung diantar ke alamat Pikom Ludo Blitar. Dan untuk speaker ini adalah produk dari Crimson. Itu dia, ada di logonya Crimson. Nah, ini dia logonya Crimson yang modelnya CR12PA1234. Untuk tampilan belakangnya seperti ini. Untuk speaker aktif ini kendalanya adalah tidak keluar suara. Ini masih menyala namun suaranya tidak ada. Oke, ini langsung saja saya nyalakan. Nah, oke. Di sini masih menyala. Displaynya masih ada, namun tidak ada suara sama sekali. Oke, jadi seperti ini ya guys. Dan di sini kalau saya cek untuk bautnya, baut di sini hanya tinggal 3. Untuk bautnya di sini hanya tinggal 3. Yang aslinya di sini seharusnya ada 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Yang seharusnya ada 12, di sini hanya tinggal tersisa 3 saja. Karena kemarin menurut informasi dari pemiliknya, untuk speaker ini sebelumnya sudah pernah dibongkar sendiri. Mungkin bautnya lupa atau hilang. Ya, nanti kalau saya ada baut, mungkin ini akan saya lengkapi dan lanjut untuk disegel. Oke, dan ini saya matikan kembali. Dan sekarang lanjut, ini dibongkar dulu. Untuk bautnya, ini selalu saya ingatkan bahwa baut harus disimpan atau dikasih wadah agar tidak terjadi hal-hal yang demikian. Bautnya hilang, dari 12 hilang 3 berarti hilang 9. Wow, ini sangat banyak sekali baut yang hilang. Untuk tempatnya terserah. Kalau saya kadang menggunakan seperti ini, terserah wadahnya, yang penting bautnya agar tidak hilang.
Oke, seperti ini isi bagian dalamnya. Seperti ini guys, isi bagian dalamnya. Di sini ada blok power supply plus charger, digunakan sebagai supply maupun sebagai charger karena di sini ada baterai atau aki. Ini untuk bagian input, ini untuk bagian area displaynya tadi, dan ini untuk bagian blok utama. Untuk bagian blok Bluetooth, untuk amplifier, tone control, dan penguat mic. Di sini ada untuk wireless mikrofon. Nah, untuk teman-teman yang misalnya belum hafal tentang soket-soket seperti ini khususnya yang masih pemula ataupun yang sudah ahli namun belum terbiasa. Di sini silahkan, saya sarankan ini difoto untuk letak-letak soketnya agar nanti apabila terjadi lupa itu bisa tinggal melihat fotonya saja. Nah, saya contohkan seperti ini. Di sini tinggal difoto saja mana nanti bagian yang sekiranya mau dilepas sehingga menyebabkan lupa. Apabila terjadi lupa, di sini bisa tinggal melihat fotonya saja. Nah, di sini apabila dicek, di sini ada IC yang meletus atau meledak. Ini adalah IC bagian audio amplifier. Nah, kemungkinan inilah yang menyebabkan suaranya menjadi tidak keluar atau tidak ada suaranya. Oke, selanjutnya ini akan saya lepas-lepas dulu dan nanti lanjut menuju ke meja operasi. Oke, di sini untuk mainboard utamanya, blok utama, di sini sudah saya lepas. Dan ini untuk blok kontrol utama pada bagian belakang speaker aktifnya. Tadi ada di sini untuk mesin utama. Dan di sini ada banyak sekali blok-blok. Dan untuk kerusakannya di sini ditemukan. Ini dia. Nah, ini dia. Untuk IC-nya ini meletus. Nah, seperti itu. Itu meletus. Ini adalah IC audio amplifier stereo. Ini meletus dua, artinya ini meletus semuanya bagian jalur kiri dan jalur kanan.
ini adalah IC 2 jalur meletus semuanya. Meskipun ini di sistemnya digabung menjadi satu atau di power BTL atau PBTL, namun yang ada di dalam IC-nya ini sistemnya aslinya tetap ada dua, dan di sini meletus dua. Ini artinya meletus semuanya untuk bagian kiri dan kanan. Untuk kode IC-nya ini menggunakan CS8673E. Untuk mesin atau mainboard yang menggunakan komponen model semi seperti ini, semi itu maksudnya sebagian komponen besar dan sebagian komponen kecil, separuh-separuh, atau saya menyebutnya maga. Ini letaknya agak sulit karena di sini di sebelahnya ini ada elko yang tinggi-tinggi. Sebenarnya kalau menurut saya lebih mudah itu kalau menggunakan komponen kecil, sekalian saja komponen kecil semuanya, menggunakan SMD semuanya. Itu menurut saya, kalau bagi saya itu juga lebih mudah. Kalau komponen besar ya besar semua, atau kecil-kecil semua. Oke, namun tidak masalah. Di sini sebagai teknisi harus siap dengan medan apapun juga. Dan di sini untuk IC-nya ini akan saya lepas dulu. IC yang ada di sini. Dan di sini sudah saya siapkan
untuk IC penggantinya. Ini dia CS8673E. Ini adalah IC produksi dari Chipstar. Oke, ini untuk IC-nya sudah terpasang kembali dengan sangat rapi. Tidak kalah seperti solderan pabrik. Dan ini akan saya tunggu sampai dingin dulu. Dan setelah itu nanti bisa dites. Ditunggu sampai dingin, lalu dibersihkan, setelah itu bisa dites. Oke, ini sekarang sudah dingin dan ini sudah saya pasang di sini. Dan sekarang saatnya untuk melakukan proses testing. Akan saya tes dulu bagaimana hasilnya. Oke, yang pertama di sini saya nyalakan dulu. Nah, ini dia, Bluetooth sudah menyala. Lalu saya koneksikan Bluetooth-nya ke smartphone. Di sini untuk nama Bluetooth-nya ini adalah Gogo 11 Player. Oke, ini saya putar. Nah, ini saya putar musik, volume dibuka. Trying to protect your soul. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. Yeah.
Sukses guys, mantap. Untuk proses perbaikan kali ini berjalan dengan lancar dan sukses. Dan sekarang untuk speaker aktifnya ini sudah bekerja dengan normal dan lancar. Oke guys, bila informasi ini bermanfaat, silakan klik tombol jempol ke atas, klik like, klik suka. Untuk yang belum subscribe, silakan di subscribe dulu channel YouTube Becom Lodaya Blitar dan aktifkan lonceng notifikasinya. Oke, sekian, terima kasih, thank you.